Jotono no haino hai lamsok phiro ani channel o. Tabuk khe saka o phaikha miya mamui songmani abo bara tongkho, abono muthungwi chalai sinai hinwi nai hinkhe mai chabai khe Kagasar o thanglainai hinwi tonglai berai lai ani bongoro haphaidi ani bwsa waisa phano ma thaya kula bongoro ani bagwi bongoro thangnai hinwi nai. Uansuklai tonglaikha ta hinkhe miya mui songma naidi. Oro ang je kosoi bai bwtwi, kosoi bai mui maising bwtwi khaimani obo tongkho mojomo tongkho obono muthungwi chai thanglaimanw. Hinkhe oro khe to mai songjak, oro mai kwchang tongo, o miya chajakliya ang thamna wngkha hinwi hinkhe bono charinai ang khe obo chanai ang mai kutung bai mai kwchang mix khe chaya eba khe mai kwchang eba khe mai kutung chao ta. Hinkhe oro alu gura tongo, alu gura no baja khai ri rwma hamo. Hinkhe obo mui borok hinkhe ayang o baja hinkhe ani khe phano chaui nai Kagasar thanglai hinwi. Tabuk alu baja khaiya nang. Hai borok TV naitwtwi Big Boss eba agini kwcham si bwle Big Boss 13. Hinkhe oro thwnglai tonglai kwrwi ta. Naidi kaham khai. Serbai khe. Serma se khamwi se thaka. Yango ayango chwrai kabo hinwi nai nai tongwi nai khamwi thang ang khe yang khe mai muthungjak koi hor kom khai. Mui muthungjak ya kho mai kar khe se mui muthung sinai. Mai chamani thik se tongliya yango se manwi romani. Olo khe bini dadani bol kirijagwi nai sago mamang se wng tong sio. Kirijagwi nai kun jaga thang rwkliya. Saka se aswk tongpai sio bo. Kirijak sugo mar khaino. Hai khe bo komoro romwi o kwchwng kwchwng tongmani TV nai tongmani. Abo romwi naio hwnkhe ba kok khnaya hwnkhe watsino obo nahar phaikha hwnkhe kirijagwi nai. Chupchap. Tabuk khe chwng pura ready wngwi nai, doga rok tala rwi akui nai, Kagasar thanglaina bagwi ongkhorlaikha. Tabuk gate khulugwi gate se tala rwi kwlangwi ongkhorlai sinai. Ongkhorlaikha, himlai tonglaio goli, mora chomni thang kailainai Kagasongno hwnkhe Ginger Hotel ukologo. Chwng hwnkhe mora chomni thang auto kanai. Tak to chwng bogon thang oro goli o si kok kuphur no hwnkhe bai songni. Boys borok school bwskang sokpaikha, eko chomni o khe chwng auto kalai sinai. Auto manai nai chwng thanglai tonglaikha. Wngkha lake chomni saka o sokpaikha. Mama khe bini papa bai bamjak. Lake chomni bazar rok ma phaiya baluk sokha bwle bazar rok o. Jagani mung rok se bok thangwi se phaiya te phaiya te. Bosor bosor wng tongkha hwnkhe. Ongkhorwi tabuk khe yang goli hapkha, eko bo khe Ginger Hotel. Hwnkhe yango twi thangwi tongo chwng. O yagra o chikonsa goli tongo, ayang tei habwi thangjaknai. Mama, hey, chuchu songro thangwi tongo. Chuchu songro. Goli phailaikha, Kagasong nok yang twi. O tala no, o nok tong bagwi no huya ta. Obo khe kaka ni office ni gari. Hwnkhe yang khe wa bagan oro muya rok mano bwle. Kaki tamjani sogwi tongkha. Hindi. Bini da? Sokpailaikha. Lama o se sisiniya borok se hinwi chekelek phaio. Wngma wakhang na se naio. Hey, achi. Bana ha habra liya ta oro bus rok hata bo. Hey. Wngkha yakar sidi bono. Makhok tongo bo. Bor phaikha nang, bor phaikha. Bor sok phaikha nang. Ha? Bor sok phaikha. Sinliya bo. Bamya, bamya. Bamya. Chwrai rok khe nogo tongmani laha. Mungsa yang kwrwi bwlasa. Manjakha, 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 bo thangno le. Tamo le. Oro khe khumrok kaya. Tamo chara asajak bwla hai boiko. Khum mui fry. Tam kapsa no? Huh? Chusu bai bamjak mansi kabo. Tonsi bwla khai. Chakhumra bosok masa balok suka. Gudok chakhumra bosok. Wngkha obo khai wakhan. Tha. Tha se wngkha na. Mai chabaikha, mai chabaima se yang bwsa mwktwi thang tongkha, kapsukha. Yang mukumui tongtwrwi mwktwi phaijak twrwi. Bo ma thuya kho bwla tinini. Hwnkhe ang khe goyam chai tongo. Puila khe bo mai chakha, pore khe ang mai chao. Goyam chai tong tongkha bokhiri kwchak jat. Hei, bachadi bo. Hei. Hei. Ei, Jaguar. Ja, ja. Tamo game ni no ba aswk chirikhogwi thwngjaknai jak. Mar wngkha. Yang khe last kwlai baijak. Nogo thana hwnmale mwtwi thang tongma khe bupha bwsa. Tabuk khe nogo sok pailaikha, mwtwi thangjak bupha bwsano sosai tongphaikha kunu mote, bupha phai mwtwi thang tongphaikha, bwsa mwtwi thang tongphaikha, ang khe mwtwi phaibo thwi maya, hwnkhe bwsa nogo phaikhe no gunda swngwi nai muthuri ri rikha yang bupha bo, oro no waisa ulta pulta khai waisa ligi lagai khe thwi tongkha. Ang khe o mai sese bo wngkha watwi bo wanai wanai nai tongo. Tang khainai khe sachi manliya saka da thangnai khe. Saka thangnai khe mamui song tongwi nai khe mamui songo bo yango bupha thujak. Bwsano khel khai manglak. Ang bagwi thangwi se malai kunjang phano ang bo thwi tongmani hamano. Thwi bachalai malai se joto baino. Bachakha. Chwng tabuk mamui kwnwi saka thangwi nai bamlai mamui songlainai. Bini babu khai miyan mwktwi paijakya. Thwi tong hor si wngkha sanja wngkha kun phano nuhurliya. Light rigana. Saka thanglai chwng tabuk mai mui songlaigrana. Sok pailaikha saka o tamui songwi rwnai chwng tini. Kya kya hai? Sejna si tong bwla, sejna bai tomato alu rok khainai na sejna gurok khainai. Tini chwng sejna songlainai na mama? Sajina. Yang khe maitwk chomwi ri rikha sujaknai. Chwrai bamtwtwino mai song paikha, mui rok sai paikha, mui boksai ri rikha, mai hwnkhe moni paikha. Tini no puila ang chwrai bamtwtwi mai bai mui bai pura songkha no bamtwtwi. Mi baba no kosto rwliya ta bo to miya hopung thujakya, tini bo ma thuliya hwnkhe. Tini kakasoro thaya phano tong mankha mo. Bo mane tini thana hinwi sajak ba himsi di hinwi nai ma phaikha ta. Hwnkhe ayang o mui boksajak nai phaikhe nako. Mui sombar rijak tomato alu sejna khai songnani bagwi yang mai khe tongmani paikha. Hwnkhe obo songwi tongo ta. Yang kha ahai rok. Bukhai ani mui mun bai kha tei ani mama no bo mai chari rwkha. Ani mui ni chehara kisa naisik di. Naithothok no bwla na. Hinkhe mai chana sini se bagwi tong sio bini papa hwnkhe bachaui mama ni bagwi Huggies paina thangkha. Mama, mama, papa khe Huggies paina thangjak. Hinkhe bo phaiya kho, bo phaikhe chwng mai chalai sinai ta. Ta khe tola phaijak kha. Hwnkhe bo phaikha, ang bagwi tola phaikha, bini pedal rok, bini mobile nosto wng thangkha, mobile rok nai phaikha, bo hai phano pai bo liya, ang kotorjak kha hor khe tang se tongkha, hinwi sara ta tamwi tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe Agartala tabuk gondogol rok, tamo bum rok khitar rok hai rok hwnkhe kisa uanaui bono ang ma ringkha. Hwnkhe bo sok paikha, bini pedal bo swlai twi phaikha, hwnkhe tei ani bo logi logi no ani manwi sok paikha ang je order rimani. Khai naibaidi ang tamo manwi order mani tamo tamo sok paikha ani. Pant paina thangmani Huggies se ma uisu Lidl maliya, omo khe bini pedal. Hwnkhe yang khai ani Avon ni manwi sok paikha iko. Ten tenen. Bondo ani thok kenji se nang chabi rok bai se ma khaisinai. Chabi bai se ma khuluk sinai. Ekta manwi order ma se baksa torma se. Bising khe kurma rong tongjaknai jaga ta. Tam tam gura khai subung rohorkhe. Ani cream sok paikha. Cream, nail polish, mobile charge kwrwi bwla automatic light off wng thangkha ta. Nail polish kaitham order rimani kaitham sok paikha eko. Bahai sabaidi colour no naithokkha. Nail polish ni colour. Hwnkhe obo kaisa. Tei obo kaisa. Wngkha tamo rwkha mo ang pogwi se thangkha bwle. Lipstick da bo. Ang bo lipstick se rwma hai bwla sabo tamo sok paikhe. Lipstick no bwla eko. Liquid lipstick. Ang khe mascara hai khe se nugwi rw. Manwi sokwi man bagwi ang belai kheno khusi wngkha. Omo khe phalnani ang obo order rijak tubui. Ani bagwi nadi hinwi nai hinkhe ani bagwi obo khe ang phalna hinwi order rimani. Takha mai khur tula khe mai chana hinwi. Bini mairang obo khe ani mairang. Bo khe twi sina thango ang khe mai chai tong sokata. Ang khe ani mama khai thui tongo. Bo thusini chaina gana. Tabuk khe mairok chaui agwi tola phaikha, hinkhe phainai manwirok hui phaikha ta do. Amse ang ani lipstick order mani phul naikha ta. Kwchak rok aro swnamjakliya tabuk. Huda kwchak rijak se hwnwi ma tongkha. Kisa light rok rwkha hinkhe chakhamu hinwi uansukma tongkha. Kwchak bai aram nangya. Hwnkhe nail polish rok jotono same wngbaikha, o lipstick simi aram nangya wngwi tongkha ta. Bui pa painai sito buino phalwi rwnai. A lipstick puila de puila de phulwi bo mwchang liya da kwchak rok haino borok kosom. Hwnkhe tini ni bagwi aswk jora twino baisong nogo bebagwi chwng 2 din wngkha ta. Seleng se tongkha ang, tongmaliya bongoro ang tongmaya. Agartala agi bahai khe tong phaikha kunu saimaya, agi to sikla nogo bathakya. selekai ongkhoro ongkhoro tabuk khe kap kaijak bwsa manjak hwnkhe selei tongkha ta nogo mang tongnani. Tabuk tini kakro berai phaikha. O eko ang nail polish bo phulwi nakha. Oro kaisa colour, oro kaisa colour phulwi nakha. Try khai naikha ta bahai wngkha hinwi. Hwnkhe ani vlog nai bahai ma tongjak khe kisa comment khai sadi. Hwnkhe subscribe khai korok khaidi. Tai naitwtwino like kaisa ri rwdi. Jotono no hor kaham. Tabuk ani rirok teisa thamok paigena, thamok painai, thus thusinai. Tata.